Halo guys, ini vlog pertama saya. Tujuan saya bikin vlog untuk sharing pengalaman, sharing keseharian, lebih ke daily vlog. Dan ini vlog perdana. Oke, di vlog pertama saya membersihkan burung peliharaan. Ini dia. Makanannya guys, udah habis makanannya. Oke, kita bersihkan lagi burungnya. Saya kotorannya kita sikat lagi ya. Burungnya kita bersihkan. Sekarang kita bersihkan minumannya. Kalau bersihin ya diganti aja airnya baru. Itu ya guys. Biasanya setelah dicuci, dimandikan, dijemur dan matahari belum keluar ya. Ya kita ganti aja dulu atas. Ya. Oke. Kita gantung dulu di atas. Nah, kita gantung di sini, mungkin udaranya lagi mendung. Ya, kita di sini dulu. Ini burungnya, burung parkit. Oke, sekian dulu vlog pagi ini. Nanti kita lanjut ke siang, sore, bahkan bisa malam. Tujuannya untuk berbagi pengalaman pribadi, lebih ke daily vlog, lebih ke ya ibaratnya menyimpan dokumentasi untuk pribadi, tapi di-sharekan juga gitu. Oke, terima kasih. Jangan lupa like, share, and comment ya. Terima kasih.